Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi eimi ho thudoh khat kanei nomin, kigel phat ahitan, tua hi ikhahdoh louva ahile chun thil ijakai tua ichung uva lhung ho jouse hi abona athon hiding ahi. Hijeh a chu eimite khah phat hitalou ham, na, aban le mi nungdel ihi jing nalai diu ham ti hi tunia i question u ahin, chule iche dan u le icha dan ho hi ivetna ahile chun tuchan a hi akhang nailou, ahilouva ahile mi nungdel dinga hi ikigong jing nalai uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi mi nungdel ihilouna diu le mi tua mi einuisat ding deilouna a khah phat ahitai ti hi iti ikhah diu ham, ahilouva ahile tua patna hi itia limtah a um ding ham ti ho hi avelin hin seikit u hitin, hiche phat masa langa jong chu kana sei ahitan, ahinla tuchan geiya hi ikhangdoh thei pouvin, tuchan geiya hi ilimdoh thei naipouvin, hijeh a chu imelmateu hin ichan ham khat a inuisat uva, imelmateu hin eiho a kona hi pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, phat masa video kana semna a jong chu point nga lang hi hichea hi kana sei ahin, silent protest bol u hite tia hi kana sei ahin, hichea hi silent march ho jong ina nei tauvin, ahinla hiche silent protest inei ding dan ho jong hi kana seiyin, tua hi mi gatha a, mi gasuhsetna ahiloule mi point gakhoi khelkhel a hi ilungtup kimolso ahipoi, hijeh a chu eiho sunga hi iti kivaipoh a, eiho sunga hi iti khantouna um a, amaho beiya jong kahing thei uve ti hi vetsah ding ham ti hi amasa chu kana seitan, anina a chu ahile idinmun u semtup phat ahitai tia jong kana seiyin, mimal a thilbol lou ding ti thu ho jong ana kiseitan, hichea point ho ana ngailha lou ho jong chun ana ngailhah kit thei u ahin, ajeh chu hiche tobanga hi pan ilah uva, hoitah a ipan uva ahile chun koiman inuise pontin, chule ithil tup u le idoi ho ahiloule itup ho hi bailamtah a imu theinau thil um ahin, ahinla hichea hi thil ihin bolkhel teng ule eiho le eiho a kona, eiho thilbol a kona hi eiho le eiho ikipalna thei u tampi aume tia jong chu kana seiyin, ITLF in vaihopna aneiyin, hichea hi politics langa koiyin pan alah ding, ahilouva ahile social a kon pan alah ding, hou langa koiyin mo apoh ding ham ti ho jong hi ijakai ITLF hon jong phondohna ana nei u ahitan, hiche ho hi ahithei ahile piltah a ijui diu, hoitah a ihin boltup uva ahile chun gangtah a thiltup ho hi imu thei diu ahi ti ahin, tu chunga jong chu iga vetna ahile Meitei MLA ho jong ichan ham khat a in u ana kihal lhahpeh uvin, ahilouva ahile anei agou ho jong ana kisuhmangpeh touvin, hiche laiya jong chu mi tampin ei thinglhang mihon kinuisat ahin, ahinla hichea hi tu chunga eiho chunga jong ahung lhungin, Doctor Pu Seilen Haokip ama in ho chan geiya jong hi hallhahna ho jong ihin nei uvin, mi bol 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 ding ahipoi. Tunia kaga seinom pen ipi bola hiche kahin sei ham ti ahile, tua hi ITLF member ahilouva ahile ITLF langa leader khat in National Highway ahong tai ti henlang, Meitei hon tulai chu digital tah chu sign ho hi muntina um ahin, ahilouva ahile thil khat issue ibolna khat, iga post na a kona jong hi amahon ana kilah thei u ahin, hiche ho a kona jong chu ichan ham khat hi amahon asep thei u ahin, hichea chu ITLF leader khat in National Highway honna ding ahiloule peace talk na dingin hichea hi sign abol e ti ham khat na hi Meitei hon social media a ihin viral sahpeh u henlang hile, hichea chu ITLF leader pa chu ihallhah diu ham, ahilouva ahile a in chu ihallhah diu ham, ama itha diu ham, hiche tobang policy jat chom chom chu tua hi Meitei ho hin agot u ahin, hijeh a chu hichea hi chihthei ngai ahi. Thil hi akichen helouva, ahilouva ahile thil hi hechen louva hi panmo lah jeng ding ahilouva ahile lunghan mana chu thil gamo bol jing ho hi thil pha ahipoi, hijeh a chu ahithei chan a hi second thought nei angai, thil khat ibol masanga hi vel ni beh kigel to a, hita chu, kholtoh chet chet na adih mong e ti ihet phat le bou, hichea hi thil bol ding ahi ti chu, tuni a hi kahin seinom ahin, tu chunga jong Meitei hon jat jat ahin bol uvin, policy jat chom chom ahin gong uvin, ahinla eiho, ina ngol jeh u ti ding ham ahilou vai le eiho kikah a, kijah to louna ahilou le eiho kah a politics masanga patna ina bol nom khat nu, hiche ho tobang chance lahna a, tu chunga eiho le eiho kikah a hiche tobang thilsoh um jeng vang hi, nomo akisa lheh jengin ajeh chu thil dih ahipoi hiche ho hi. Tua hiche boi le hahsat laitah a hi imelma hon jong policy jat chom chom ahin got diu ahi. Phat masa a jong peace talk dinga member ahin gong uvin, hichea jong chu eiho thinglhang mi ijat ham khat jong amin ahin jaosah u ahi. Ahinla hichea chu sign ahin jaosah pouvin, a sign ho ahin tahdoh lou jeh uva chu eihon kahetpeh pouve ti lang joh ahi, ina donbut uva ahile, hichea chu Meitei hon jong hiche peace committee ana sem pen u chu success lou vai ta chu kimoh chai ahin, ahinla tu chunga highway honna ding thu a, hita chu ahin post kit uvin ahile, hichea hi eiho sunga tohset jat chom chom in kihalpeh ti ho hi ihin bol kit uvin ahile, hiche ho hi phamo akisa lheh jengin, hiche ho hi thil khat ibol masang uvin, ei sunga tohgon inei masanga hi hoitah a kigel toh masatna ahilou le chingthei tah a ikalsotna ho a hi, panlah ding ahi ti chu, iga seinom u ahin, tu chunga chu a in u ihal u ahin, Pu Seilin ama hi, seima louvin athi tai diu te, tu chunga chu ana kithat kha ta hen lang hile, koi ham eiho lah a ama banga apil aching, hung tungdoh kit ding, ama tobanga ama dinmun a hung ding kit thei ding, hoilai a kimu kit diu ham, hiche ho chu ahi. Hijeh a chu thil khat hi ihin bol khel ahile, kum ijat ham khat, khang ijat ham khat a igenthei kitoh thei ahin, masanga jong eiho nam sunga nam sepai miching tahtah, mithem tahtah tampi ana um uvin, ahinla eiho ikhah lou jeh u, ipil lou jeh uva, ikitosot lou jeh uva chu, hiche leader miching mithem ho jouse ina kitha uvin, eiho le eiho ita chu ina kithat uvin, tua hi ilamkai dudah ding jong kimu jou lou ahitai. Tua jong hi lamkai ilhahsap nau hi ipi jeh ham tile, eiho sunga aching athem ho ijat ham khat ina tha chai u ahitai, isim jou ahitapoi. Hijeh a chu tuchan geiya hi lamkai hoi, lamkai pha ikimu jou lou ahi ti jong hi, ihet them u angaiyin, kanam mite ho ahithei chan a inam sung uva aching athem ho ahilou le galhang ho hi ahithei chan a, seiset sanga ahilou le ki-engbol to sanga hi kitosot u hitin, hiche ho hi hoitah a, jui leu hen, amaho tohgon ahilou le amaho, thil gon dan a hi mipin tosot leu hen, masanga hiche sanga jong hi, idinmun u hi hung hoi jo ding ahi ti chu neokhat tuchung ithilbol nau deilouna jeh a neokhat hichea hi mipi ho kichih thei angaiyin, ahilou le aching athem inam sung uva galhang ho hi tosot u hitin, inam sung u machalsahna ding joh hi ingaito angai ti chu akhatna a iga sei thei u ahin, anina a ga vekit leu hen mi tampin tulai chu ilunghang thouvin akihethem in, David, isopipau David kithana chungchanga jong hichea Meitei pa hi imu diu ahin, ama hin alu atan a hita chu, alu akhaina lim ho jong hi ahin choi uvin. Ahinla hiche langa iga veleu, hiche laiya thil kijih pen chu kasel ahin, hichea hi ga veleu chun, aman ahin post na a chu, hichea mi that hi Meitei ho ahin, hichea athi hi Kuki ho ahiuve. Ahinla aman hichea ajihna a chu, Meitei ho Kuki hon athanau ahi. Kuki thingnoi hon Meitei ho athat uvin hiche tobanga hi abol uve ti ahi. Hichea hi neocha, thu neocha kijih ahin. Ahinla mi khenkhat chun thil ima hechen lou hela Twitter account ana kihon uva, Mun jat chom chom a chu thang jeng a na bol u ahin, i ga vet na hile ahin tweet ho hi eimi ahin, ahinla akithat jong hi eimi ahin, athu kijih hi adihlou tah a kijih ahin, hijongle i hetthem lou jeh uva chu, hitia chu kimo share jeng khat na hi aumin, in athudih chu akihe in, ahinla ahetthem lou ho chun avet teng ule alim amu diu, hiche teng chule hichea ipi kijih ham ti chu ahin vet diu, ahin vet teng ule eiho chunga mona hung thei thil ahin, hijeh a jong chu thil hi tweet i bol ding, post i bol ding, share i bol ding teng le hin itobang thu ham, ahiloule hiche hi post thei ham, share thei ham ti hi hoitah a vetchen phot na, hiche dungjuia chu tweet bol tho ding, share bol ding ahi. Hechen lou hela, athu ima kihechen lou hela, thil mo post ho jong hi ha bol dau te ti jong chu i ga seinom ahin, chule adehsetna video hihen, lim hihen, hiche jong hi kana seisa ahitan, ahithei chan a hi thil ima eiho sunga um ho hi i phatnau hihen lang, i setnau hijongle post da jeng u hite. Ajeh chu mi tampin chance lahna, i melma ho hin chance lahna i nei jouvin, hijeh a chu ahithei chan a lim hihen, video hihen, hiche hi social media a hi post bol da jeng u hite. I post nom uva ahile athu a post u hitin, sappao a i jih thei u ham, eipao a i jih thei u ham, hitia chu athu bou hi post bol u hitin, eilam mong mong hi ahithei chan a post bol da leu hen. Hiche chu eiho i kiven theina pen u khat jong hung hi ding ahin, injo a kasei ma banga chu silent protest, min itobanga i dem jongle eihon i setna hihen lang, i phatnau hijongle i seilou u chu ei dinga aphatna joh tah khat aumin, ajeh chu asei dinga kigong ho, asei, hiche tobanga, itiham khat na thil poimo aum ahile asei dinga kigongsa aum uvin, amaho chu ngansei u hitin, milham ho jouse hin ahithei chan a hi thil mo sei da leu hen. Hiche chu eiho sunga i phattheinau jong hintin, pha i channau jong hintin, hichea lim kahin koi jong hi ga ve leu chun social media a thang jeng ahi. Ahinla eiho hin hiche tobang gollhang hangsan kanei uve, ahiloule hiche tobang thal kakichoi uve tia hi kisonpi tah a hi i post jong hi maithei ahin, ahinla hiche ho jong hi i melma hon chance alahna kit u ahin, ajeh chu ama hin hitia chu thal kinon jenga kapna thei ho achoi a, hitia chu akap ma adang se hin cartridge ho maimai kichoi a, hitia chu aning a hi angah u ahin, hiche ho jong hi ahithei chan a share bol lou ding ahi. I camp ho, i umna ho, bunker jat chom chom ho jong share i bol uvin, hiche ho jong hi share bol angaipoi. I share uvin tu chunga Meitei CM pan tu chunga thulhuhna khat alahna kit na jong chu bunker jouse suhset ding ti hi ahin got ahi. Hiche ho jong hi eihon video i ha share jeh uva, hiche tobanga hi i melma hon pan ahin lah thei ahin, i het theina diuvin, for example a neocha ga sei leu hen, mi khat chu i tha got teng le ahilou ahile anei agou i lahpeh nom ahile chun i het khah lou ahiloule itobanga khosa ham, ama hi hoiya kon ham ti i het lou ahile chun ima kilo thei lou ahi. I thil guh nom jong kigu thei lou ahilou ahile i tha got jongle itobang mi ahi akihet lou jeh a chu kimo tha thei lou ahin. Ahithei chan a hi mi i tha gotna, mi in a thil khat i guh nom ahile chun het masat angaiyin, hoilai a thil mantam akoi am, ahiloule ama hin itobang na atoh a, that leng itobang hi ding ham ti ho hi hoitah a ahung kikholtoh teng le, hitia chu min mi atha ji ahin, hiche tobanga chu proper plan neilouva hi, proper tah a, kitup tah a plan neilouva hi thil mo bol lou ding ahi ti chu kaga seinom ahin, tua jong hi i melma ho hin eiho umna ho ahiloule i bunker ho, i panchahna ho, i nei i gou ho i vetsah jing uva ahile chun amahon hiche ho lethuhna thei chu kigong diu ahi. Phat masa jong chu kana sei tan, mi seiset lou ding ahi, ahiloule mi lunghansah lou ding ahi. Mi i lunghansah teng le i melma ho chu ei sanga jong hung hat jo thei ahi, tia jong kana sei ahitan. Hijeh a chu video lim ti ho a hi kilethuh ahilouleh ilunghan mana chu thil ho hi gamo post lou ding ahi. Phat masa jong chu David, gollhang David jong hi ana that uvin, ana engbol uvin, mi jousen kipona ahi, lhangpi a, eimi jouse iumna sohkei uva, iumna chan uva kipona sohkei ahin, ahinla mi khenkhat in video nahin share kit uvin, Arambai Tenggol ho kitha dan ho, kikaplihna ho nahin share kit uvin ahile, hichea chu iphatna ho ahilouva ahile mipin ilungsetna ho jouse kichai kit jeng ahi. Hiche ho jeh a chu ahithei ahile aphu chu ilah diu ahi, ahinla a action a mi mu dinga lhangphonga ga kiso khelkhel ngailou ahi ti chu neokhat ihet theina diuva tunia hichea hi video lim kiti ho hi ahithei chana share dau hitin, information ikipeh nom uva hijongle athu a seitho taute ti chu neokhat iga seinom veu ahin, Meitei ho hi athengtah a sei dinga chu, tuletu a hi pan alah jing uva, agamsung uva hi neocha a chen ding hi ahin dat theilou ahitan. Ajeh chu, isopiu Naga hon jong Manipur sung hi akeh khat tobang hi lah ding sa ahi, government henga masanga pat a kiphinna ana neiu ahin, ahinla hichea hi amaho kinepna khat chu ahile, amahon akeh khat kilah jongle akeh khat kanei nalai uve ti ahi, kinepna khat hi aneiu ahin, ahinla tua hi eihon aning lang khat ihin kilah uva, Naga hon aning lang khat ahin kilah ule, amaho hi ni mun neocha khat ahung cheng ding ahitauvin, hijeh a chu tu chunga eiho dinmun ho hi, amaho hin angainom lou hel u ahin, hijeh a chu tu chunga hi eiho ichih thei u angaiyin, hichea hi iti pan ilah kit diu ham tile, group kiti ho jong hi jat chom chom tampi sem ngailou ahi. Group isem uva, WhatsApp group hihen, ahilouleh, Facebook group hihen, ipi chu hijongle group hi tam sem louva aphai. Tua jong hi kiboina chungchanga hi ITLF in semdoh uvin, hichea hi ITLF in semdoh uvin, Kangpokpi lang hon CoTU in kisemdoh kit uvin, Moreh lang hon HTC a kisemdoh kit uvin, adang ho hin ipi ipi in kisemdoh kit diu ham, hiche ho jong hi ikitoh louna tah khat u ahi. Hichea jong hi ITLF isemdoh uva, ITLF hi apha e, hiche kapom e, amaho natoh hi hoi kasa e, ahilouleh CoTU ho natoh dan hi pha kasa e tiu ham, HTC natoh pha kasa e tiu ham, hoiche pen chu pha isah u ham, pha isahna khat uva chu kiloikhom ding ahi. Hichea chu ahithei chana branch jat chom chom isem thei uva ahile sem ding ahi. Group jat chom chom sem sanga hi a branch joh hi kisem hen lang, group khat bouva hi kium le hichea chu kitohna um thei ding ahi. Ajeh chu hichea hi gave leu chun hichea Meiteinu houlimna jong hi mi jousen video a chu ina mu diu ahin, genthei tah a hung galjam a eimi hon ana huhdoh kit u ahin, ahinla tu chung, tuni mama a chu news ho a chu namu diu ahin, hichea hi eimi nupi khat ana kikaplih in phai sunga, akikaplih jong hi uicha thi a thisah u ahi. Lampi a akom lah a che hon jong khatvei nivei aga vet uva limsah louva hita chu, uicha ahcha ho lampi panga thi a ipeldoh tabanga ho apeldoh jeng u ahi. Hijeh a chu hiche tobang lunggel nei khat hi ahi jeh uva chu tu chunga hi, masanga tobanga group dangdang hi sem angaipoi, group khat na hi iti idinkhom uva, hiche hi a branch iti sem, abahkai ho iti semdoh be ding ham ti joh hi ngaito hi aphai ti chu tunia iga sei thei u ahin, example a hin sei kit le, avetsahna dingin hin sei leu hen, ITLF ho makaina a volunteer ijat ham khat in nasatah a gal akap ma, Kangpokpi langa jong volunteer jat chom chom kisemdoh a, amahon jong hita chu Meitei ho ichan ham khat na hi adoudal u ahin, ahinla aning lang khat langa, lamkai phabep in highway hon ding ahilouva ahile, Meitei ho hichea, lhadoh ho hi tu chunga akilhadoh ho chu ahin, hichea mi nga ho hi kilhadoh ahin, hichepa hi gave leu chun hichea hi aman jong, amatah in jong accept ana bol a, ana sei ahin, hiche gal kibol pen hi Biren in asei jeh a, Biren jeh a gal um ahi tia jong hi hoitah a ana sei ahin, ahinla ilhadoh uva, amaho lang alhun phat uvin, tua hi thingnoi hon iman uvin, ivo uvin, amahon thal hoitah tah achoi uvin tia hi eiho setna thei ahilou vaile eiho gotna ahi thu tampi asei kit ahitai. Hiche tobang ahi jeh a chu tuletua ihet them diu chu Meitei ho imat khah uva hijongle gal pet ahi, gal um pet ahi jeh a chu koima lhadoh lou ding ahi. Tha khelkhel ding tina ahipoi, itiham khat a itha nom louva ilungsetna hijongle aning khat a hentup ding ahi. Gal khat le nam khat le gam khat le gam khat ahung kidou va, nam khat le nam khat ahung kidou va, gal um laitah ahi. Mi kithat jong hi Bible dungjuia chu chonse hilou hel ahi. Ajeh chu natha lou va ahile amahon nang natha ding ahi jeh a chu hichea hi chonset jong hi dehlou ahi. Ahinla hiche ho jong chu Pathen hou kahiuve, ahiloule Bible katahsan in, Pathen hou kahin, mi kathat nompoi tiu jongle hiche ho hen phot ding ahi. Ihen uva, amaho le amaho kikah a hung kiholmo uva jong khu ichan ham khat a lung neo ahi. Hijeh a chu eimite ichih thei u angaiyin, hoitah a pan ilah uva, iti pan ilah uva, gal a hi itobanga hin ding ham ti ho jong hi ihet them u ngai ahi. Amaho chu tha khelkhel ding ahiloule hing hoilou ding, lhasoh lou ding ahi tina ahipoi. Ilhasoh nom uva hijongle gal akichai phat jongle lhasoh thei ahi. Hijeh a chu ahithei chan a hi gal bol dan ho jong hi ihet them uva, group jat chom chom isem sang uva hi group khat hi iti suhpi lhing thei ding ham ti ho joh hi ingaito aphajoi ti chu hichea hi iga sei kit u ahin, jan hi a jong chu hiche chungchang video ho jong kana vetsah in, mi tampin jong ana vetna, itobanga kiloikhom ham ahiloule Biren plan ho jouse iti amahon expose ana bol am ti ho jong hi ana kivetsah ahitan, ahinla hiche ilhadoh uvin tua hi amahon a statement hi anung khel kit u ahitan, hiche statement anung khel ho jong hi eiho dinga hi thil phalou tah khat ahi ti chu ihet theina diuva tunia hi avela kahin tahlang kit ahin, hichea hi achaina dinga neokhat gasei be kit leu hen. Tuletua hi imelma ho hi thalchang a hi lhasam mama ahiuvin, ajeh chu National Highway 2 hi eihon ikhah u ahi. Eihon iblock jeh uva hi amaho hin neh le chah hihen, thil phalou meithal hihen lang achang hijongle hiche ho hi nomtah a akiloilut theilou ahi. Ahinla eiho hi aning ninga ichen jeh uva hi inop uva ahile Mizoram, inop uva ahile Burma, inop uva ahile Nagaland, hitia hi inop nopna hi kilah theina khat u ahin, hiche eiho dinga iga tekah ahile chun amaho sanga eihon advantage kinei ahin, masanga patna amahon police ho camp a kona thal 4000 lang ana guhdoh uva, achang lakh ijat ham khat ana guhdoh ho. Hiche ho hi tuchan geiya hi akap uva, akap chai kigot u ahitan, ahinla hichea alah bena ding hi tua hi aneilou phat uva hi achang le IRB camp a attack uva, achang le police camp a attack uva, hitia hi boi jeng u ahitan, amaho le amaho kikah a jong hi nupi ho chan gei jong hi atil uva, ahithei ahile keiho thal napeuvin, keihon panla uvinge ti chan geiya jong hi kiphinna aneisah u ahitan, hiche ho jong hi eiho hatna khat ahin, hijeh a chu ahithei chana highway hon kiti ho, ahilou vaile chamna thu kiti ho hi isei louva pha ahi. Silent tah a thiptah a um a, eiho hin i atile gamsunga hi Meitei government jaolouva hi kahin thei ding ham, Meitei ho jaolouva hi iti keiho le keiho kakihinso thei ding ham ti joh hi ingaito phat ahitai ti hi avela kahin tep nom kit ahin, kanam mite ho achaina penin avelin hin sei kit ning katin. Hou suhtup phat ahitai. Hou hi ikisuhtup louva, tua ikisuhkhom khom thei pet uva hi, ikisuhkhom uva, ikisuhtup louva hile chun, eiho sunga ikisuhtup masat louva hile, Pathen, Pathen ti jong leu hen, Pathen hi kou kou jeng jong leu hen, imacha aphatchomna ahiloule ilolhinna diu ima um dehlou ahi. thal choi ho nasan geiya akitoh thei ta ahile, ipi bola houbung Bible choiya mi, hou pastor ho ipi bola tuchan geiya kitoh thei lou ham, hiche vang hi, lungdon umtah khat ahin, thal choi ho akitoh thei a, mun jat chom chom a, organization jat chom chom akitoh thei ta ahile, Bible choi ho, Pathen thu seijing ho ipi bola nakitoh thei lou ham, hiche vang hi datmo umtah ahin, tunia jong chu news jat chom chom a chu eimi news ho jong chu iga vet nai le chun hou kitoh ding dan ho hi neokhat ahung kisei panin, ahinlah hiche hi amasapen a, houva kitoh tah a khatna pankhom a denomination jat chom chom ho suhmanga, hichea khatna ga dinkhom phot louva ahile chun itobanga kithum henlang, itobanga Pathen kikou kou jongle, eiho le eiho kikah ikisuhtup phot louva ahile chun Pathen in ikouna ho, ama ingaichatna ho hi ima a isanpeh lou ding ahi ti chu achaina na pena kahin sei thei ahin, tua jong hi eimi ho khang u hitin, inam sung uva lamkai aching athem ho, ahat ho hi itosot ding dan ho joh hi plan inei diu, mi eng thipna ding ahilou ahile mi lunghanna ding video hihen lim ho hijeng jongle, hiche ho hi avela post bol talou dingin kanam mite ho avelin kahin tem kit in ahi. Hiche chan chu tunia inam sung u iti khantou ding ham ahilou ahile mi nung idel jing diu ham ti ho thudohna ineina ho chu ahin, hichea hi mi nung kadel nom tapoi, mi masanga kache nom e, ahilou ahile eimite ikhah diu ahitai itiuva ahile, tua hung kisei cheng chu ibol uva, ijui thei uva ahile chun mi nung idel lou diu, chule ikhah diu ahitai ti chu avela kahin sei nom ahin, iseikhel, iseival ho kingaidam u hitin, isei nalah uva aphachom jui thei dinga ihin seidoh ho ahithei chana hiche ijui got diu ahi ti chu Pathen mina ihin kitep kit u ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in naumpi jing tauhen.